Zweeds, omdat ik het een hele mooie taal vind, een mooi land vind. Nou, wat kunnen we nog meer vertellen over het Zweeds? Nee, weet ik verder niet. Oh. Ik ben gefilmd. Bleh. Bobby, kom nou. Maar waar kom ik dan nou? Kom ik op tv? Kom ik op tv? Het is zeker handig. Ine? Kom eens. Welke taal wil je leren? Stond er net. Zeg maar, welke taal wil je leren? Wil je Fries leren? Nee? Fries. Ja, niks aan te doen.